Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan rancangan peraturan daerah tentang perusahaan umum daerah pasar mulai dibahas anggota Pansus dengan instansi terkait di pemerintah kota di ruang Komisi 1 Gedung DPRD Banjarmasin, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, jelang kemarin Senin 7 Agustus 2023. Rancangan peraturan daerah tentang perusahaan umum daerah pasar mulai dibahas anggota Pansus dengan instansi terkait di pemerintah kota di ruang Komisi 1 Gedung DPRD Banjarmasin, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, jelang kamarian Senin 7 Agustus 2023. Harapannya nanti dengan adanya Perumda Pasar ini, mereka-mereka tersebut istilahnya bisa mendapatkan Ketua Pansus Raperda Perumda Pasar DPRD Banjarmasin, Awan Subarkah, memadahkan, pembahasan raperda ini sangatlah penting agar nantinya bisa melakukan kerjasama dengan berbagai pihak serta menangani berbagai persoalan, salah satunya terkait dengan kelangkaan beras lokal nang sempat terjadi beberapa waktu lalu di Kota Seribu Sungai ini. Melalui Perda Perumda Pasar, maka akan mempermudah kerjasama dengan pihak lain dalam pengadaan beras dengan harga lebih murah. Anggota fraksi PKS DPRD Banjarmasin ini pun menyatakan, keberadaan peraturan daerah perusahaan umum pasar nantinya akan menambah pendapatan asli daerah karena pengelolaannya bisa ditangani langsung, di antaranya penarikan retribusi kios pasar wan pengelolaan parkir. Dengan adanya Perumda Pasar itu nanti, pendapatan atau penghasilan yang akan diperoleh itu tidak hanya berasal dari retribusi. Ya, kalau sudah menjadi Perumda. Kalau sekarang kan hanya dari retribusi ya. Nanti kalau sudah jadi Perumda, maka bukan hanya retribusi kios pasar, tetapi nanti akan ada, apa namanya, pengelolaan parkir di dalam pasar. Itu semuanya hak kewenangan dari Perumda Pasar. Kemudian reklame-reklame yang dipasang di dalam wilayah pasar juga kewenangan sepenuhnya untuk penghasilan atau pendapatan bagi Perumda Pasar. Dan segala suatu usaha atau penyewaan-penyewaan aset milik Perumda Pasar semuanya akan menjadi pendapatan Perumda Pasar. Sehingga nanti akan lebih fleksibel dan dia akan bisa mengalami atau mendapatkan PAD atau penghasilan yang lebih dibandingkan pada saat dikelola oleh Dinas Pasar. Kemudian satu lagi yang menarik ya, kalau dibentuk Perumda Pasar ini, maka akan mempermudah dilakukannya kerjasama-kerjasama dengan pihak lain di dalam menangani persoalan di masyarakat. Kabid Peningkatan Sarana Distribusi Perdagangan wan Pasar Disperdagin Banjarmasin, Muhammad Ridho, menyatakan, dibahasnya Raperda Perumda Pasar ini agar pengelolaan sabarataan pasar bisa lebih profesional, khususnya 27 pasar nang dimiliki pemerintah kota, sehingga akan menambah pemasukan kas daerah. Ada 27 pasar yang dikelola oleh pemerintah Kota Banjarmasin, baik tanah dan bangunannya yang dimiliki oleh pemerintah Kota Banjarmasin. Yang dikelola oleh orang lain pasarnya ada? Banyak tersebar, ada kurang lebih sekitar 20-an pasar yang tersebar di seluruh Kota Banjarmasin. Itu milik swasta kah? Atau kayak apa? Iya, pengelolaannya swasta. Lahannya aja yang punya pemerintah? Bukan, lahannya pun milik swasta. Lahan dan bangunannya milik swasta. Tugas kita hanya melakukan pengelolaan terkait dengan tanah dan bangunan pasar yang memang milik pemerintah Kota Banjarmasin. Kalau yang dikelola oleh swasta, kita hanya saja melakukan pembinaan, pembinaan terkait tata kelola manajemen pasar yang baik seperti apa. Pak, haruskah sudah dibentuk Perumda nih? Karena sejatinya Kota Banjarmasin itu basicnya adalah perdagangan dan jasa. Sehingga dengan adanya Perumda Pasar ini ada beberapa keluasan, keluasan yang bisa kita peroleh terkait dengan pengelolaan pasar, baik nantinya dari segi perdagangannya maupun penyediaan bahan-bahan pokok. Harapannya kan pemerintah Kota Banjarmasin dan Perumda ini bisa sebagai alat untuk penanggulangan inflasi daerah. Muhammad Ridho berharap kehadiran Raperda Perumda Pasar nantinya akan membuat pasar baik milik pemerintah kota maupun swasta atau dikelola oleh warga akan tertata dengan baik untuk keamanan wan kenyamanan pasar.